Considère, mon amour, jusqu'à quel excès tu as manqué de prévoyance. Malheureux, tu as été trahi, et tu m'as trahi par des espérances trompeuses. Une passion sur laquelle tu avais fait tant de projets de plaisir ne te cause présentement qu'un mortel désespoir, qui ne peut être comparé qu'à la cruauté de l'absence qui le cause. Quoi? Cette absence, à laquelle ma douleur, tout ingénieuse qu'elle est, ne peut donner un nom assez funeste, me privera donc, pour toujours, de regarder ces yeux dans lesquels je voyais tant d'amour, qui me tenaient lieu de toutes choses et qui enfin me suffisaient. Hélas, les miens sont privés de la seule lumière qui les animait. Il ne leur reste que des larmes. Et je ne les ai employées à aucun usage depuis que j'appris que vous étiez résolu à un éloignement qui m'est si insupportable qu'il me fera mourir en peu de temps. Cependant, il me semble que j'ai quelque attachement pour des malheurs dont vous êtes la seule cause. Je vous ai destiné ma vie aussitôt que je vous ai vu, et je sens quelque plaisir en vous la sacrifiant. J'envoie 1000 fois le jour mes soupirs vers vous. Il vous cherche en tout lieu. Et il ne me rapporte, pour toute récompense de tant d'inquiétude, qu'un avertissement trop sincère que me donne ma mauvaise fortune, qui a la cruauté de ne pas souffrir que je me flatte et qui me dit à tout moment: cesse, cesse, Marianne infortunée, de te consumer vainement et de chercher un amant que tu ne verras jamais, qui a passé les mers pour te fuir, qui est en France au milieu de plaisirs, qui ne pense pas un seul moment à tes douleurs et qui te dispense de tous ces transports desquels il ne te sait aucun gré. Mais non, je ne puis me résoudre à juger si injurieusement de vous. Je suis trop intéressée à vous justifier. Je ne veux point m'imaginer que vous m'avez oublié. Ne suis-je pas assez malheureuse sans me tourmenter par de faux tourments? Et pourquoi ferais-je des efforts pour ne plus me souvenir de tous les soins que vous avez pris de me témoigner de l'amour? J'ai été si charmée de tous ces soins que je serais bien ingrate si je ne vous aimais avec les mêmes emportements que ma passion me donnait quand je jouissais des témoignages de la vôtre. Comment se peut-il faire que les souvenirs des moments si agréables soient devenus si cruels? Et faut-il que contre leur nature, ils ne servent qu'à tyranniser mon cœur? Hélas, votre dernière lettre le réduisit en un étrange état. Il eut des mouvements si sensibles qu'il fit, ce semble, des efforts pour se séparer de moi et pour vous aller trouver. Je fus si accablée de toutes ces émotions violentes que je demeurai plus de 3 heures abandonnée de tous mes sens. Je me défendis de revenir à une vie que je dois perdre pour vous, puisque je ne puis la conserver pour vous. Je revis enfin, malgré moi, la lumière. Je me flattais de sentir que je mourais d'amour, et d'ailleurs, j'étais bien aise de n'être plus exposée à voir mon cœur déchiré par la douleur de votre absence. Après ces accidents, j'ai eu beaucoup de différentes indispositions, mais puis-je être jamais sans mots tant que je ne vous verrai pas? Je les supporte cependant, sans murmurer, puisqu'ils viennent de vous. Quoi?
Est-ce là la récompense que vous me donnez pour vous avoir si tendrement aimé? Mais il n'importe. Je suis résolue à vous adorer toute ma vie et à ne voir jamais personne. Et je vous assure aussi que vous ferez bien de n'aimer personne. Pourriez-vous être content d'une passion moins ardente que la mienne? Vous trouverez peut-être plus de beauté. Vous m'avez pourtant dit autrefois que j'étais assez belle. Mais vous ne trouverez jamais tant d'amour. Et tout le reste n'est rien. Ne remplissez plus vos lettres de choses inutiles et ne m'écrivez plus de me souvenir de vous. Je ne puis vous oublier. Je n'oublie pas, aussi, que vous m'avez fait espérer que vous viendriez passer quelques jours avec moi. Hélas, pourquoi n'y voulez-vous pas passer toute votre vie? Et s'il m'était possible de sortir de ce malheureux cloître, je n'attendrais pas au Portugal l'effet de vos promesses. J'irais, sans commune mesure, vous aimer, vous suivre, par tout le monde. Je n'ose me flatter que cela puisse être. Je ne veux point nourrir une espérance qui me donnerait assurément quelques espoirs et je ne veux plus être sensible qu'aux douleurs. J'avoue, cependant, que l'occasion que mon frère m'a donnée de vous écrire a surpris en moi quelques mouvements de joie et qu'elle a suspendu, pour un temps, le désespoir où je suis. Je vous conjure de me dire pourquoi vous vous êtes attaché à m'enchanter comme vous avez fait, puisque vous saviez bien que vous deviez m'abandonner. Et pourquoi avez-vous été si acharné à me rendre malheureuse que ne me laissiez-vous en repos dans mon cloître? Vous avez-je fait quelque injure? Je vous demande pardon, je ne vous impute rien. Je ne suis pas en état de penser à ma vengeance et j'accuse seulement la rigueur de mon destin. Il me semble qu'en nous séparant, il nous a fait tout le mal que nous pouvions craindre. Il ne saurait séparer nos cœurs. L'amour, qui est plus puissant que lui, les a unis pour toute notre vie.